Yo, bienveni o Punk Show. Non, non e non. Le Punk Show est mort et enterré. Aret gard lespwar, pa pou revini sa. Mo'nn gagn lide fer sa video kot mo pe react a mo bann premie video la, gras a kikenn ki'nn dir mwa ki ti mari kontan mo bann premie video, mo premie stil, le Punk Show, basically. E tou seki mo kapav dir sa dimoun la, se ki to enn mari gran gamat. Parski Adrien a lepok la ti enn mari gran gamat. E si to kontan kantite gamatri la, mo pa tro kone ki mo pou dir twa. Gamat. Ah, mo pou zis sey reget sa. I feel the cringe already. Mo pa zis kapav trouv mo figir deza la e resanti seki sa lantouziasm ki mo kapav resanti la. Ah, that was a bad idea. Mo pa tro kone kifer mo'nn desid pou fer sa kriz epilepsi la kouma mo introdiksion. Ek sa font la, mo sipoze se font Harry Potter. 'Cause I was cringy like that. Yo, mo apel Adrien, alias Punk. Pa bizin dir bann X la, parski kan kikenn vinn avek mwa lor sime, kriye, "Ey, ala XX Punk XX." Yo, mo apel Adrien, alias Punk. Frer, to pa'nn fer to piberte kanmem. Mo apel Adrien, alias Punk. E to pa dir bann X la. To pa dir bann X la, parski li pa fer osi stile kan to dir XX Punk XX, li, ah. Me, why did I have to be that cringy? Mo gagn linpresion mo enn akter porno. Pretty good joke. Linpresion mo enn akter porno, like, it's a lifelong dream anyway, me pretty good joke. Mo kontan bann video amerikin, zanr bann vlog, me mo fer enn. Ceci n'est pas un vlog, Adrien. E mo donn li cool chéri coco, cool mafia sexy boy. Fransman, sexy boy, mo'nn trouve pli zoli trin ki sa. Fransman, sexy boy, mo'nn trouve pli zoli trin ki sa. Anfet, mo krwar mo ti pe foreshadow Metro Express. Ena fwa zot reponn mari vit. Zanr, K, K, K. Mo'nn ekrir trwa lalign, to reponn mwa K. Sa preske donn mwa lanvi kalot to. That was not too bad, to be fair. K, mo gagn lanvi kalot twa. Ek ena fwa osi, dimoun la pran tou so letan pou reponn. Ti pe ekrir enn liv ar mwa, sa fini tou. Facebook osi fer twa kone kan dimoun la inn trouv to mesaz. Lerla dan to latet, mo pe makro to bien mo mesaz. Me kan twa ki gagn mesaz, li kone mo gagn so mesaz, oblize reponn. Basically, mo ti pe plengne parski dimoun pa reponn mwa. Très sincèrement, du plus profond de mon cœur, mo bien merd. Mo bien merd si zot lager. Mo bien merd si zot al manz enn alim lor lagar. Mo bien merd si zot al manz enn roti kot Dewa e gro pwa la tom lor zot. Ek sirtou, mo bien merd si zot pe anbrase. Selibater pandan 15 minit. Mwa, mo selibater depi 17 an. Zot trouv mwa met bann status lor la? Weird flex, but okay. Lor Facebook osi, to santi twa mari to lor Pornhub defwa. Eski sa garson 17 an la, la, li rod fer zot krwar ki li panse enn sit ki apel Pornhub existe? Li pa konn Pornhub ou RedTube, li pe rod fer zot krwar ki li melanz tou le de parski li pa lor sa bann kalite sit la, la. Pou enn foto, biensir. Ti mank enn sel zafer lor foto la, so linz. That's slut shaming. Pa zis enn ki koumsa selman, hein. Tou dimoun ena enn dan so lalis friend sa. Ek si to enn garson, to kone kifer to pa'nn delete li, twa. To kone, twa. Sa! Boukou dimoun, kan zot ti pe zwenn mwa, zot ti pe fer sa zisteman avek mwa. To kone, twa. I was like, it's supposed to be creepy. Kouma to kapav fer sa? Li sipoze mari mistran. O final, mwa, mo'nn dezaktiv mo kont Facebook. To kone, trwaziem trimes, aprann, revize. Sa pa'nn servi nanye. Bravo, Adrien. Ek osi, mo ena enn ti paz lor Facebook ki apel Moritrol. Mo ena enn ti zafer sinp, enn 2000 likes, se tou. Ti pou bon si zot ti kapav like ek share. No flex. Enn ti paz lor Facebook ki apel Moritrol, 22 000 likes, se tou. No flex, Adrien. No flex at all. Ki aster la zot vann sari, donk maybe that can help, I don't know. Ek mo met link mo bann ansien video avek Moritrol, ti kote la. Eski zot inn get sa bann ansien video avek Moritrol la? Mo ti anvi kone kisasa ki'nn get sa. They're really bad. Honestly, sa ki'nn fer mwa koumans fer sa bann video du Punk Show la o debi, me they're really bad. Alors les enfants, qu'est-ce qu'on a appris aujourd'hui ? Si to anvi vinn enn videast, si to anvi fer bann video, to anvi koumanse sur YouTube, pa fer li. Me mo pa kapav pran li totalman negatif. Parski kan mo get sa video la, li enn bon manier pou mwa trouve kot sa mo ti ete avan e kot mo'nn arive aster la. Voilà une des raisons pour lesquelles pa pena ankor okenn punk show. Li pa, me bizin konprann zafer, le punk show, sete zis mwa ki ti pe fer exakteman seki mo fer aster la, bien pli gamat. Mo pa pe dir mo pa gamat aster la, mo pe zis dir ti bien pli gamat avan. E mo ti pe zis met sa nom punk show la, parski mo alias ti Punk alepok. E ti Punk alepok parski odepar, lor Moritrol, nou ti anonim. E kan nou ti nepli anonim, mo'nn kanmem gard sa parski, like, it was, like, edgy, like. Me li bon kan to gete kot to ti ete avan e kot to'nn arive aster la. Parski mo anvi touy mwa. That led me to doing much more. E mo, zot kone mo terapi. Me we, kouma zot trouve, ena boukou zafer ki'nn sanze. Avan, l'editing ete tre diferan. Le punk show, sete sa. E answit, mo met sa dan enn video ki mo avoy zot bann gamat, pou nou kapav nou tou gamat ansam. E pa pou ena ankor punk show parski mo'nn grandi. Teknikman, le punk show li touzour la, se zis ki nepli apel sa le punk show. Parski anfet, mo zis fer mem zafer, le punk show, sete zis mwa pandan 2, 3 minit koz kaka lor kiksoz. E alafin, mo donn zot enn moral dan sa zistwar. Parski sa, se Adrien. Mo toultan krwar ki seki mo panse, seki mo dir, se sa ki zot bizin aplike dan zot lavi. I'm such a cunt. I fucking hate myself. Ena boukou lasans parski vreman, mo ti krwar mo laptop inn mor zordi, donk mo ti kapav rekord sa zafer la. I am very sad now. C'était la dernière vidéo de cette décennie. Quelle meilleure façon de fermer, de clôturer, de passer à une autre décennie. Prochaine fois, nou pa pou fer li, mo fer enn video, nou pou fer enn live. Lerla mo pou get li e lerla nou pou react ansam a sa video la. C'était Adrien pour terminer 2019, ki mo katriem dernie video de lane. C'était Adrien. Yo.